No hay nada más doloroso que ver morir una cultura que incluso en los tiempos modernos tiene mucho que decir, entregar experiencias y tiene mucho que enseñarnos sobre la relación hacia la naturaleza, entre nosotros mismos y hacia la vida entera. Una cultura es representada por su idioma y la perdición de su idioma es irrecuperable. Por eso, permitir que se pierda, en este caso el quechua, es imperdonable. Es ser cómplice de los conquistadores de antes y de los racistas de hoy, y es tener por aceptable la tanta sangre derramada injustamente y no hacer nada por su preservación. Equivale a despreciar las raíces, los antepasados y todo lo que legaron a sus descendientes. Yo pues, si bien extranjera soy, no quiero ser ni cómplice ni mudo observador, y haré todo porque los quechua-hablantes no sientan más la vergüenza por su procedencia, vergüenza que no es de ellos sino de otros, y que hablen su idioma con todo orgullo que se merece y se lo enseñen a sus hijos, que vuelvan a encontrar el arrebatado orgullo por el grandioso pasado del cual como únicos son portadores legítimos. Runasimita rimaicamuichis, amaik asquis lovaikichis runasimitachu como cachuncu.